Gabe tulang. Mauliate ma amangboru. Asa poltak baen na mulak amangboru. Bisa ma nian. Ala na mulak nama amangboru mangkatai. Asa parjolo ma jo amangboru pasahathon pinggan panungkunan. Na uli ma raja bolon, hata ni natuatua ma na mandok, hudali ni pangula pe antong di parapian. Molo dung marsuo raja hulahula, denggan do pintor oloan, molo dung dioloan, tamba ma antong pangomoan songon i nang pansarian. Boru nami. Pasahat hamu hulahula. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami. Gabe. Raja Sihotor Simanullang. Nunga tutu amangboru, dipasahat hamuna nuaeng panupan nami, i ma pinggan panungkunan na hot di tulang nami atas di pinggan pasu. Asa mamasumasu ma Tuhanta Debata tu hita na marhulahula marboru. Emma tutu. Hombar tusi amangboru dison pinggan panungkunan on, dipasahat hamuna dison parbue siriburibu. I ma boras sipir ni tondi. Hatana amangboru, asa pir ma tondi bahulbahul pansalongan. Asa pir ma tondinta tongka tingki naeng ro, sai lujuluju ma nang angka. Emma tutu. Jala dipasahat hamuna dison amangboru, i ma napuran sirara ulu, hasoloman ni angka inanta soripada. Hata ni napuran on amangboru, asa napuran tano-tano ma inna ragi masiranggongan. Molo tung pe badanta amangboru padaodao, alai anggo tondinta i sai tongtong ma marsigomgom. Emma tutu raja bolon. Mauliate ma amangboru, laos ni bagas laos ni roha do hami mamereng pinggan panungkunan na pinasahat ni amangboru taruban nami. Alana dison amangboru tangkas do dipasahat hamu opat lembar ringgit ma on di Malaysia, alai rupiah ma on didokkon di Indonesia. Jala siopat lembar on amangboru, apala on do nilai na paling tinggi di pamarentanta di Indonesia. Siala ni amangboru, sai las roha nami, alai mangido partingkian ma jo hami tu hamu amangboru, asa pasahat hami ondolan pinggan panungkunan na sahat tu hami. Gabe tulang. Mauliate ma amangboru. On ma pinggan panungkunan tu anggi doli ni hasuhuton, pomparan ni Ompu Raja ni Olo. On ma pinggan panungkunan tu anggi doli ni hasuhuton, pomparan ni Ompu Raja Nataru.